Ya, sekali lagi kami sampaikan Mamang Inang, setiap
Luhut di Pesta Natal Parhalado HKBP Cijantung di tahun 2025 on. Hamu amanginang nau persangapi hami. Tangan do botoon ujungna ima jari-jari. Jongjok kami deson jumuluh hami marsat tabi. Damang dot daina di dok hata nina tua tu. Rabba naposo naso tubuan lata. Hami jolma naposo naso apalatus di pakatayon. Di hata batak nami nahurang pangodolhonna. Asahau di gunung tua dakana mardagul-dagul. Molotung adong nahurang di hata luhut mahamu mangapul-apul. Rabani si paholon marduhut-duhut si tata. Sudah mahita marlas niroha jala marsangak ma di mata. Mat itu. Terpuji matuhata na papungo kita perhalado doh keluarga. Suang songoni nang amanami inanami. Padita doho situa nang pensiun doho sudah mahamuna otangan nami. Damang dot dainang. Tabuet be mga hudlata. Hobar tu naniaturhon ni panitia. Sonang be mahita di hudlata. Pahutihut acara Natal tahun. Asa taruli pasu-pasu dihita. Ganup marhite pesta tahun. Di pasu-pasu tuhat nama ganup namar dame sonang madohoti acarata di Boronginon. Damang dot dainang. Nau parsangapi hami. Natal parhalado dohot keluarga di Tikion mabuet tema. Narodo debata lahu paluahon bagasta. Manang di bahasa Indonesia Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Nanienet sian Matius sada ayat 20 sada 1 ayat 24. Doho subtema marhite hatu tibuni Kristus. Keluarga parhalado gabela matoras di bagasan hapur siaon. Dalam marhiras niroha makobasi marhite holong parhamaranggion atau gu jala maperkorhon tunauli. Manang di bahasa Indonesia didok. Dengan kelahiran Kristus, keluarga Perhalado HKBP Cijantung semakin bertumbuh dalam iman dan semangat dalam melayani dengan rasa penuh kasih persaudaraan yang kuat dan berdampak baik. Damang dot nau parsangapi hami. Alan naing pongot maaka parhobas di pesta Natal ta di Tikion. Rim mahita jogjong manomu-nomu nasida.
mahita saluhutna. Adorang so tapukka partangyangata di bagasan tikion, jumolo mahita martangiang nahohom di bagasan rohatabe, martangiang mahita. Amin. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Selamat hari Natal manang di Hamuna akadongan saha porsiaon, tamado hita madok moleate tu Jahoba bornginon, siala marhite asini rohana, boy hita rap marsaor, lao makalason parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus, manobus dosa ni portibion. Beta mahita, ita enehon ma Jahoba, ita somba ma Kristus partano batuani hatualtai. Tabe madihita saluhutna parhalado HKBP Cijantung rap dohok keluarga di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Saisaha ma akanauli dohot akanadenggan jala ditupakot debatama asini rohana tuhita marhite Yesus Kristus nang Roma nopot hita jolma di tanoon. Dipaktiku rohaku do Tuhani, Maria ia metodiku midade bata sukaluaan. Ai ditatap do hayat angkon di hapohanon, parhatuau ma au alamion marsudut-sudut. Nabadia do guarnai, air marsudut-sudut do asini rohana mida akana. Atong hamu akadongan saha porsiaon, taparade madirita asata sobba tuhatai di bagasan dame dohok lasni roha. Tabaritahon mahaton, nunga tubuh Kristus, nunga songgop hadameon, asa saluhu jol mataruli di lasni roha, naung pinarade ni Yesus Kristus. Maredde mahita.
ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tod di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Alay anggoho ale Betlehem Efrata, metu doho nian anggo tungpola jujuron tuakahuta na maribu-ribu di Juda. Jala akka haroranna sian nahinan, sianaka arina robi, rodi saleleng-lelengna, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, mauliate di sobahor rohanami tuho, ala marhite pesta parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus di Bornginon, disungguli hodo hami marningot, balga ni holong mutu hami jolma, ai diasi jala didongani ho hami jolma nagok dosaon, dilehon hodo anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus, asa persea jala dapotan hangoluak kami, namangido mahami nuaing tuho, pasu-pasu ma pesta namion, asa marhitei lam manahan hami maka persiai ho, jala lam margogo hami mamake ngulu nami, papatarhon holong mitu saluhut portibion, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Marid de mahita. Tes. Tung masayulido salhut natinopa nyedebata, ditopa ma langit dohot portibion, nang saluhut pangisina, lelengna onom ari, tung masedenggado saluhutna. Marsinodang do saluhutna tinopanai, papatarhon haulion nai, atong tabegema liturgi naparjolo. Sada Musa sada ayat sada sahat roda ayat tolu. Di mulana di topa debata langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holong di atas lungi. Dungi mangareap-reap matotini debata
atas ni aka aek. Dungi makuling madebata nin nama. Jadi mahona tiur, jadi tiur matutu. Sada Musa sada ayat 27 dohot ayat 30 sada a. Jadi ditopa debatama jolmai tumiru rupana ditiruatot debata laho manopa ibana. Bawa dohot boru-boru nasida ditopa. Dungi ditilik debatama sude natinopanai. Jalai lunga dengan si tutu. Yohanes sada ayat sada satu ayat turu. Dimulanai nunga arong hatai, jala saut tu debatado hatai, jala debatado hatai, imana saut tu debatado dimulanai, saluhuk nai marhite siang hatai do, ubahan nama jadi, jala kadang nama sada siang mau jadi, naso marhite siani. KBG ma vokal grup sian yanakon ni parhalado HKBP Cijantung.
sada aik BH magira sogot lasroma tujolo ni altar liturgi napa duahon. Dung onam ari lelengna di topa debata saluhukna tinopanai di bahema ingananna di sada porlak ima porlak eden. Alai tarujud donasida di hagiot pertibion di pauloloido hisapna dang disiati jala dialodo nasa na tinonahon ni debata dang dioloi lausido bosirni hadadabu tudosa dohot pakorhonna saha tutikion. Atong tabegema liturgi na paduahon. Sada musatulu ayat sada dohot onom. Alai ulo donau bisuk sian nasa nang milgi di ladang. Akana jinadihon ni debata Jahoba. Jadi didok mama dok buru-burui. Atehe tongodo didok debata. Naso jadi panganomu nasian saluhut hau akana diporlakon. Dungi saina konok noti buru-buru ima perbuini hawi dibahet dingganna panganon jala pia mata mernida jala tahu manunggul roha tu habis taran hawi jadi dibutiko siap perbui jala dipangan dilehom madohot tu sinoduna siani gawe dipangan. Parjami tapi itu ayat 20 sia. Ida ma odo pena jupang au, jikodonya jolmai yang do ditopa debata, alai lalu ujar-ujaran dilului rohana sia. Rom 5 ayat 14. Alai nunga manggonggomi hamateani olah nisiada dan sarodi si Musa. Nang sodos pardosaon nasidei tu pangalasio nisiadam sumas-suman dinanai roi.
Maret de mahita sian buku ende nomor 53 ayat 2 dohot ayat 4 di Bethlehem do tubu. Las Roma tujolo ni altaron liturgi na patuluhon. Dung madabu jolmai tu dosa, tung masai porsuk jaladang boi malua sian sitaonon narahut di ngoluna. Hira mangolu di bagasan gabbo, sai mangalu-alu mangido pangurupion, alai dan cupang na si pangurupi. Di tatap debata do hasusan ni jolmai, dang di pasobu debata tarihot lonong mogap di bagasan dosa. Marhite aka panurirangna, di paposdo rohani bangsona jala di baga-baga hodo haluaon sian debata. Atong tabegema liturgi na patuluhon. Yesaya 54 ayat 8 dohot 10. Tagan di parpiar ni muruku, hutabuni hodo bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-lilingna, asiat kudoho, ninna jahoba si paluho. Ai musat pe akadolok jalahu mutal akarobian, alai anggawasa siku nasotupa musat siako. Jala badan hademiokku nasotupa humordit, ninna jahoba siasiho. Jeremia 30 ayat 30 dohot ayat 30. Idama narodo aka arisokot ninna Jahoba. Buka kuma paren na imbaru tu pinopar ni si Israel, dohot tu pinopar ni si Juda. Ayon do padan si bayanoku tu pinopar ni si Israel, dung salpu aka arion ninna Jahoba. Lehonoku mapatingku tubagasan ate-ate nasida, jala suratono kudoi tubagasan roha nasida. Asa au gabe debata nasida, jala nasida gabe baksoku. Zakaria sia ayat sia. Maria ya situtu maho ale borusion. Marolopolok maho ale buru Jerusalem, idama naro marajam tumopoto, partigor ibana jala si parmonang,
naseret dorohana jala masih hudul di halode dohot di anak di halode ina-ina. Mika 5 ayat sada. Alai anggoho ale Betlehem eprata, mamet hudo honian anggo tumpola jujuran tu akka huta maribu-ribu di Juda. Habe sian hodo hararoan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala akka hararoan sian hilan, sian akka ari narobi saleleng ni lelengna. Maredde mahita sian bukuende nomor 615 ayat sada. Tarbege suru-suruan maredde. Songon tada ninong tajalo, sodang hatiurod dohot tada ni haradiota, pasahaton hatiuron tua kadongata, wota kami maro tujulon yang taron, ima naparjolo, mewakili Parjamita. Parjamita, amang pandita abek neko sirait. Paragenda inang pendeta Teti Borusi Hobing. Ketua Panitia Natal Parhalado tahun 2025 Amang Calo Situa Ramses Barimbing. Mewakili Parhalado Amang Situa Marojahan Situmayang. Nama wakili keluarga Parhalado, Inang Nyonya Situa Aje Simajutak. Nama wakili Parhalado Nong Pensiun, Amang Situa SH Tambunan. Ketua Natal Umum HKBP Cijantung tahun 2025, Amang P. Pardosi.
Hatutubuni Yesus Kristus di Bethlehem, mabuan hadameon. Kristus do sileo dame nasitong. Holan marhita ibana do boy jongjong dame di rohata, doho di portibion. Jojo nasongonido nasahatu hita di pesta Natal parhaladota bornginon. Naing ma songon lilinok kita rade sumaya hodiri pajongjong damai di tengah-tengah niaka perbedaan dohot persalisian. Songon perdemuan niaka sodang nililinon naboi pasisihon haholomon. Tudo susima hasadaon niaka naporsei boi pasisihon akabada dohot persalisian sian parsaurata. Di tengah-tengah ni keluarga humaliang nang dipakobasio di huria. Laus rimah hita jongjong dengan atabe huhut pagala lilita na adong di tengah tabe. Hamua kadongan tada balga ni rohata makalason hatutu bunisi paluai ima Tuhan Yesus Kristus. Ra mahita mangedehon sonang ni bornginai. Kudul mahita.
Nuaing, sahat mahita tuari natino tuhon, jalan atapai mai-mai. Marolo-olok mardongan lasni roha, makukupi portibion, jala saya terbegedo aka ede puji-pujian. Nunga robe si palua, naung di baga-baga honi. Atong, tabegay ma liturgi na paupaton. Lukas 2 ayat sia 1 ayat 10 sada. Jadi didapoton sada suruh-suruhan manasida, jala marsinod ang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabi mabiar situtuma, alai dok suruh-suruhan ima tunasida. Unang abiar hamu, ay barita halalas ni rohagodang do hugoat tuhamuna. Parsaulian ni sadok bangsoi, ay nauk tubuh do di hamu sabornginon, di hutan ni si Daud si paluai, ima Kristus Tuhani. Yohanes sada ayat 14. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami mahasangaponna. I mahasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot asitongan. Galatia 4 ayat 4 sahat rodi 5. Alai dung dapot gok nitikina, disuruh debatama anakna, tubusian boru-boru, ginonggoman nipatiki, asa ditobus akan ginonggoman nipatiki, asa tajalo ruhut paramaon. Kolose sada ayat 10 1:14. Ainuna di roho hita sian gonggoman haholomoni, jala di pausa hita tu bagasan harajaon ni anak, haholongan ni rohana, di bagasan ibana doa-dong ni hita haluani, ima hasesan ni akadosa. Tabege makor sian parhalado HKBP Cijantung dohot keluarga.
Marede Mahita sian buku Ede nomor 602 ayat sada di Natal naparjului las Roma tujolo liturgi napalimahon.
nunga rap dohot hita debata nuaing. Nunga ditutuhot debata nama ringanan di bagasan Yesus Kristus do saddo hagogok nai. Ope ale debata madok mulyate mahami tuho dohot mamuji-muji guarmu namar muliai. Akalas ni roha dohot sakap na denggado na binuan nami tu portibion. Hamu akadongan tapature jala tapauli-uli bema akaroha nang parangeta hobar tulamoni rohana jala tapatuduhon mai di tonga-tonga ni bagasta parsaurata nang dinasa ulau dohot pakabisota di huria hakabibeti jantungon. Ra mahita mengargahon dohot mangyahi hadengganan haluaon nang binuan ni tuhatai tuhita saluhu na di tonga-tonga ni hamajuan ni zamanon. Parsuruan ni debatado nasa tuhita ganup asalau mabuan hanguluod dohot barita haluaon nang binuan ni Kristus tuhatai. Gabe siulah hatanai mahita jala hobas matotong laho pararaton barita nauli tu dongan dohot mardongan las ni roha. Atong tabegema liturgi na palimahon. Jesaya onopulu ayat sada sahat rodi ayat 2. Hehe maho marsinodang maho aina Roma panodangmu jala hamuliau ni Jehovah bicar di atasmu. Ai idama hahulongodo maktuku bitanaon jala hagulapon akabangso. Alai na bicar nema Jehovah di atasmu jala marsinodang hamuliaonna di atasmu. 2 Korin bidu 4 ayat 6. Ai debata nama dokon marsinodang hatiuroni sian hahulomoni ibana do patiurhon rohanami pabisar parbinotoan ni sangap ni debata na di bagasan bohi ni Kristusi. Sada Yohanes 2 ayat 8. Tongdo nai baru pati nahu surat Tuhamu. Si tongdoi bagasan ibana dohot di bagasan hamu. Aina salpu manaholom nunga marsinodang nuai panodang nasitongi. Matius 20 ayat 10 rodi ayat 20. Dungi didapoton Yesus manasida di dogma nunga sahatuau nasa huaso na di banua gijang dohot na di tanoon. Laho mahamu podai hamuma saluhut bangso. Di hamuma nasida tu bagasan goar ni ama anak dohot todi porbadia. Laos ajari hamuma nasida mangaradoti nasahata naung hupatikon tuhamu ai idama sai nadongan aku dohamu ganup ari rasi rasaro ajal ni hasianganon.
Tabegema vokal grup Sian Padita HKBP Cijatung dan keluarga. Tuhan, dalam pelayanan ini terkadang aku mulai tidak bergairah. Apapun yang kulakukan terasa membosankan dan tidak dihargai sama sekali. Anakku, renungkanlah sikapmu. Bukankah engkau lebih mementingkan perasaanmu daripada pekerjaanku? Anakku, tidak semua berjalan sesuai keinginanmu. Ya Tuhan, menjadi pelayanmu tidaklah mudah. Di mata orang terlihat enak dan baik-baik saja. Rasanya seperti terhormat. Tetapi di dalamnya begitu banyak rintangan. Tuhanku, kadangkala kebaikanku disalahartikan dan salah digunakan. Tidak hanya waktu, pikiran, tenaga yang terkuras. Namun kadangkala kesabaranku, ketulusanku juga diuji habis-habisan. Lalu Tuhan berkata, "Anakku, ingatlah, pelayanan Tuhan tidak mengejar kenyamanan, perhatian ataupun penghargaan. Tujuan pelayan adalah agar jemaatku mengenal Tuhan Yesus dan memuliakanku." Amin. Pelayanan adalah perjuangan, aneka sensasi dan bermacam problema. Oleh karena itu, berjuanglah meraih kemenangan dan giat berkarya untuk kemuliaan Tuhan. Tuhan, di hari Natal ini, aku akan memperbaharui pemahamanku bahwa pelayanan adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat.
Marede mahita sian buku ende nomor 557B ayat sada. Bari tahun didolok. Tahun didolok, biru radi sudena. Bari tahun didolok, waktu Kristus rodo seruan, tuladang Efrata. Hatani debata nagabe epistel dihita sadarion, ima natar surat di buku Titus bidutolu, mamuk kasian ayat 4 rodi ayat 7. Songonoma didok disi. Alai disi matarida habasaon, dohot habasaron ni debata, si palua hita. Naung niu sehon nai tuhita buas marhite-hite Yesus Kristus si palua hita. Asa gabe tigor hita. Binahen niya sini rohana. Jala sitean hangoluan sa leleng ni lelengna. Mangihuton pakirimoni. Ido sahatna. Martua manatu mangihon hatani debata. Jala na peopsa. Amen. Maridde mahita. Dameni debatana semurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahina holongan itu hata,
keluarga Parhalado HKUP Cijantung dina patu pahon Natal hita saborginon jalagabe Natal pamuhai disadok akan Natal napinatupan ni Huriata di tahun 2025. Alani hujahom mahatani debata nagabi ujahan nilas nirohata na dienet sian evangelium ni si Matius bidusada ayat 21 sahat rodi 24. Tumubuhon anak maibana Yesus do guarna bahenommu ai paluonna do bangsona sian akado sana sidabe masa pe sudenai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirangna namadok ida hamuma gabe-gabiat do namar bajui tubuhan anak maibana jala baheno do guarna Immanuel lapatanna dongat tama debata. Jadi dung tarsunggul si Joseph dioloi mahata ni suruh-suruan ni Tuhani saut ma dialap na niolinai ido sahatna jala sianido diripun gabet tema Natal di tengah-tengah di bangsota marhite tema Natal PGI dohot KWI las dohot mahita HKBP di bagasanna temai madok rodo debata laho paluahon bagasta Allah hadir menyelamatkan keluarga. Kamanginang mungkin melotahilala nakin dina marliturgi Natali hita adong gotong pasti di rohata madokon ay basa sokono nati. Na parjolo dakkolan ala naung lam torop hita. Ala mola dibado sada-sada nakin namar liturgi rasa nari liturgi patuluhon depe hita. Ala lubi tul salak Parhalado rap keluarga na aktif dope dot akan naung pensiun. Alai tod di nomarga di siima nang manggobarhon hasadaon songon keluarga hita di tengah-tengah ni Parhalado tai. Kita menjadi satu bagian keluarga di tengah-tengah pelayanan Parhalado Parhobas di tengah-tengah ni Huriata di HKUP Cijantung. Jalah upamanak-manat atau 20% DP raon naroon hita na aktif don akan natutanami nong pensiun. Meloroh hita 100% pas maragok gerejon. Jadi holan situa padita keluarga doa kaya nakonna ngasa huria hita sasitongna. Gitu. Holan aktif nuaeng marupi 70 lobi taba akan nong pensiun taba akaya nakota anggo di hutanami ngasa resoti. Ay 200 kakado di hutanami saresot. Ya. Jadi ngasa ada resoti. Alai di bagasan ni berengot tama sada keluarga dohita di tonga-tonga ni persauran di pakubasion ni huria. Nuaing tama panat buasa tung dipilit bangsota temaon di tongah-tongah ni ngulu ni hala Kristen di tahun 2025. Allah hadir menyelamatkan keluarga. Rodo debata laho paluahon bagasta. Mol tapamanat akaragam namasa di tongah-tongah ni nguluta di portibiton waeng. Mol tadok lam godang nang akahamaolon na boy masa. Lam martiburak nang akahajahaton. Lam ro aka pangalaho bakko karakter ni ngulu ni hajolmaon na lam mabahen susah ngulu ni jolmai sadiri ngulu ni portibion sebenarnya itu tidak terlepas dari keluarga. Dan lembaga pertama yang dibentuk di tengah-tengah dunia ini oleh Allah sendiri adalah lembaga keluarga. Dung ditopa debata jolmai dan jadi sasada jolmai ditopa ma boru-borui
dungi gabe sada lembaga keluarga ma si Adam dot si Hawa. Dan ternyata awal dari dosa itu kita kenal dan kita rasakan dampak buruknya hari ini juga dimulai dari keluarga. Narodo si Hawa dipakai si polisi mangela si Adam gawe madabu tu bagasan dosa. Dosa dikenal oleh dunia ini lahir di tengah-tengah keluarga. Dan bagaimana keluarga itu punya peran yang sangat besar sehingga dunia ini semakin merasakan dampak buruk dari dosa itu. Aidung madabu si Adam dok si Hawa Tuhan dosaon lemasa mahadosauni Roma si Kain dibunuh mah isu tahe si Habil. Makanya serong na julumat pedohan sapartulu hiado mati jolma di portibion ninna. Iman na dibunuh si Kain si Habil. Itu juga muncul di tengah-tengah keluarga. Sehingga kalau kita coba mengamati, mencermati dan merasakan apa yang kita nikmati sekarang ini adalah juga buah dari bagaimana hidup keluarga itu sendiri. Alanido di bagasan pangarisihon nasongonido Roma Huriata Roma lembaga nih hak Kristen itu tengah di bangsota mamereng mana yang paling penting sekarang harus diperbaiki, ditransformasi, dirubah supaya dunia ini juga mengalami perubahan dari yang buruk ke yang baik, yaitu lembaga keluarga. Alanio di paingotot hita Kristus ro debata ro tu portibion paluaho jolma dimulai juga dari keluarga. Maka dia lahir di tengah-tengah keluarga Yusuf dan Maria. Karena bagaimana dunia ini bisa menjadi baik adalah ditentukan bagaimana lembaga pertama dan yang terutama itu memang bisa hidup di tengah-tengah kebenaran dan pembenaran yang telah dilakukan Allah di dalam Kristus Yesus. Alanido di pabotohom matuhita halah Kristen, songonina kita tokoh-tokoh di parhalado hakabisi jantungon di pabuat hita di tahun 2025 nunga ro debata tu tonga-tonga di bagasta tu tonga-tonga di keluargata laho pauliho kita laho paluaho kita laho mabua kita sian hadusauni malua tu haluaon nang pinarade jalan napinatupani debata di bagasan Kristus Yesus. Jadi orang-orang Kristen, keluarga-keluarga Kristen adalah keluarga-keluarga yang sudah dihampiri oleh Allah dan yang sudah diselamatkan oleh Allah di dalam Kristus Yesus. Jalan molo rohita kenal di Natal nihuriata secara khusus marsugot sekolah minggu horong namet-met hari Sabtu nenengro sekolah minggu horong nabalga dugi Natal ni remaja na pol subulung Natal ni parapuan Natal ni ama odotong jojona tuhita. Mar Natal pe hasogot sekolah minggu olo nang taringotan da tubuh akayana kotai mereka juga sebagai anggota keluarga adalah bagian yang sudah diselamatkan oleh Allah yang sudah hadir di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Jalan nuaing tabereng di son rumikot di hita songon sada keluarga hita ima keluarga parhalado partohonan di HKBP Cijantungon bohado asa saut haluao nabi nuan di debata di bagasan Kristus tonga-tonga di nguluta di keluarga tamar sada-sada nang secara khusus di tonga di keluarga di parhaladoon adong nama cai arga gabe saut haluao ni marhite-hite ngoluni si Joseph dot si Maria. Hujau hulaki ayat 20 di dogma songono disi. Jadi dung tarsunggul si Joseph di oloi mahatani suru-suruan ni Tuhani saut ma di alap naniolinai. Dung tarsunggul si Joseph di oloi ma hatani suru-suruan ni Tuhani. Ternyata pintu masuk menerima keselamatan, pintu masuk menerima penebusan di dalam Kristus adalah kemauan melakukan apa yang diperintahkan Allah di dalam kehidupan kita. Molo dang olo si Joseph
mangulahon songon dari dokon disuruh-suruhani di bagasan nipinai, maka keselamatan itu tidak terjadi. Tetapi ketaatan, ketundukan, dan kepatuhan Yusuflah sehingga rancangan Tuhan menyelamatkan dunia, menyelamatkan keluarga itu boleh terjadi. Dan sampai hari ini kita menikmati sukacita karena keselamatan di dalam Kristus Yesus. Noang los ido to nani hatari di bata tu ita kamanginang keluarga ni parhaladoon. Na paling record ima bohado di bagasan hauloon, di bagasan haudukon, di bagasan hapatuon kita melakukan apa yang diperintahkan Tuhan dalam kehidupan kita. Terutama menjadi para pelayan. Dibigi hamu nakina kaina tema dokon asipata. Ya kaina tope keluarga ni padi tope ya. Nakina dokon sipata berengon tabu ya. Tapi sebenarnya juga mungkin mereka juga mengalami banyak pergumulan dan pergumulannya pertama bukan datang dari orang lain tapi datang dari keluarganya sendiri. Ngajam saya lagi dan marambulak padi tai kan ini kan. Alanya ya bisa saja karena pekerjaan-pekerjaan yang harus dia kerjakan. Sipata gabi jumot jodoh hita akan aposan itu hanon berkomunikasi dengan orang lain daripada keluarga kita sendiri. Ai hamu pe dialah hamu itu. Aka keluarga di situ hari Selasa sermon, itu kan? Hari Rabu pertanyaan. Adong dohita na ina Selasa, adong dohita na dohot ina Kamis, adong dohita na dohot punguan-punguan. Hari Minggu, ulu dohita sian manogur saat dua hari martugas. Mulak kita tujabu ngasih patanga modo makayana kota. Keluarga kita mengalami beban-beban yang besar sesungguhnya di tengah-tengah pekerjaan kita itu, pelayanan kita itu. Tapi yang dimintakan dari kita, bagaimana kita memiliki karakter kepatuhan akan perintah Tuhan di dalam kehidupan kita. Sepanjang yang saya cermati, sepanjang yang saya lihat, di tengah-tengah keluarga para hamba Tuhan, ketika mereka di dalam ketulusan, di dalam kesungguhan, melakukan tugas-tugas pelayanannya, maka Tuhan memberkatinya juga melalui kehidupan keluarga dan anak-anak. Alanido slogan di tahun 2025 menjadi slogan yang sangat mantap sebenarnya di tengah-tengah kehidupan keluarga Parhalado. Baik pendeta, baik sintua. Jalani proses, jangan protes. Ternyata bagi Tuhan itu yang terpenting. Ternyata Tuhan itu lebih penting melihat bagaimana kepatuhan kita, ketaatan kita, ketundukan kita, melakukan apa yang Tuhan perintahkan kepada kita. Jalan di bagasan nido, di patulus di bata, akka pasu-pasuna, di tonga-tonga ni ngulu ni akan aposo ni di bata. Di tonga-tonga ni ngulu ni keluarga ni akka Parhalado ni Huria. Sebagaimana Yusuf, dia benar-benar mau melakukan apa yang telah dikatakan malaikat Tuhan itu dalam mimpinya. Lalu dia pergi dan mengambil Maria menjadi istrinya. Kepatuhan, ketaatan itu yang terpenting bagi Tuhan. Alanido buama implementasinyon di tengah-tengah ni nguluta songon keluarga hita. Di tengah-tengah ni keluarga ni Parhalado partohonan di hakai bisi jantungon. Nang di tengah-tengah ni keluarga tamar sada-sada. Parbue ni haluau nang binuan di bata di tengah-tengah ni ngulu ni parsauran keluarga marsada-sada nang songon keluarga di Parhalado hita di hakai bisi jantungon dung merayakan Natal hita di tahun 2025 na parjolo hataridaan ni nang pinalua ni di bata hita di bagasan Kristus, maka kehidupan anggota keluarga itu terlihat dari bagaimana interaksi dan komunikasinya yang baik. Huingot along sada cerita sokono namanginang. Di sada borngin dan apalah keluarga Parhalado nianon. Ya. Mulak maamatai. Sian ya pardalanan na. Manang nalaw may manar tu dongan na marpungu songoni atar jam sia borngin mulak may bana. Hulum jabu namion narohana ma. Dungi dibukai bana ma pitu ni jabuon. Dibereng ibana mak
inatai pas di jolo ni piti maniuk lilin. Narwana songona sohiado saya lingo songoli natanamion biasana songgak do tuluson. Narwana kan ditiup inatai melilini songona mabelgana lilin. Ibu kamatai piti toryo komana. Ma tumben kau sekarang romantis sekali. Nina. Kau sambut aku pulang pegang lilin dan lampu dimatikan. Tor di pastapo ni natai ya matai. Romantis donimu habis token ni listrik. Roma matai huri pudu namu bayi natanamio sederion romantis maniuk lilin. HP tong do songoni pangari masonna maniuk lili pe mana la mati do HP lampu di jabunami. Lao tur token listriki romantis donimu. Dinas. Amang inang coba kita sadari. Dak kolak kamu. Sudihi ta doa. Salah satu yang paling penting kita perbaiki sekarang, baik di rumah tangga kita sebagai keluarga, baik juga di tengah-tengah persekutuan keluarga Parhalado Partohonan ini adalah bagaimana membangun komunikasi yang baik. Ternyata komunikasi yang baik itu sangat memiliki peran yang sangat besar, menghasilkan banyak yang luar biasa di tengah-tengah kehidupan kita. Buhado komunikasi kita, cara berbicara kita, cara menyampaikan sesuatu hal ternyata sangat penting, menentukan sekali. Maka yang paling perlu kita lakukan, dampak dari keselamatan dalam Kristus tengah-tengah keluarga kita, Buhado hitanang keluarga ni Parhalado Partohonan yang dihakai bisi jantungon, membangun komunikasi yang baik. Menyampaikan ide dengan komunikasi yang baik. Menyampaikan pikiran dengan cara komunikasi yang baik. Menyampaikan harapan-harapan dengan komunikasi yang baik. Holanaka apostelido mulata jadi ulone apostel, dia bisa menangkap sungut-sungut dengan sungguh-sungguh. Ano pe perlu don tatanggapi ona kamanginang. Nang ruas ni huriat taipe sipata molo-olo menyampaikan sesuatu hal, ale tahilala sokona sopas penyampaianna, jangan terlalu terganggu dengan cara dia menyampaikan. Tangkap ide yang dia sampaikan. Rasul-rasul Kristus pernah seperti itu. Ketika orang-orang Yahudi bersungut-sungut, aibado, bahasa dan diobasiamu akan mabaluon. Lalu mereka mengatakan kami tidak sanggup melakukan itu. Maka mereka memilih diaken. Alai songot Parhalado hita nang di tengah-tengah ni keluarga tapi bersadasana kamanginang. Coba kita latih diri kita membangun komunikasi kita, menyampaikan sesuatu dengan komunikasi yang baik. Contohnya paling sederhana, atarhamu aka ibu ido na jumo apalagi mulai bere kamu nakin kaya nakotai, ana hodokon do itu panitia. Sada na subui tarpasau tita ima termasuk akaya nakota na remaja na posubulung. Hodokon akaya nakotai kon do di Natalon. Makanya tadi mereka. Kalau kita tanya anak-anak kita yang tadi yang berdiri ini, kalau bapakmu menyuruh kau menyimpan handuk bagaimana caranya? Kalau mamamu menyuruh kau menyimpan handukmu selesai mandi bagaimana caranya? Molo hami mau sifat jojot do ya. Molo seli-seli dokon simpan handuknya bang dengan baik ningon. Sifata jumot jodolang pala niat turehon. Ale molo ibu-ibu coba mengaku hamu. Atau songo dia cara muna berkomunikasi madoko to ya nakotai mandi penaduk na tehe. Apalagi kan pari saya songoni aduk nei dang toriban di jemuran nei dang tori isipat dengan anna sipatu nei pe atau songo dia do komunikasi muna tehe. Itu kan. Akhirnya anak-anak pun gak bisa tangkap apa yang dibilang mama ini sebenarnya. Baru terkadang di waktu yang sama mau menyampaikan 3 pekerjaan yang berbeda. Abang, simpan sepatumu dan simpan di sipaton, mana bukumu dan simpan di buku non, makan kau. Bingung anakku nih, mana yang saya kerjakan? Simpan sepatu kah, simpan handuk kah, atau makan kah? Ternyata komunikasi itu sangat menentukan. Hita pihak keamata, inang, amang di tengah-tengah di keluarga ta ya mari kita ya molo Natal kita sadarion di Bornginon mari juga komunikasi antara suami istri kita bangun nando huji hai pe jabu nami ate huji hau matong nang di jabu mun ate amin hoi buat jadukan torin kan apa tiki marhalet ini betabuna kan dek udah makan kau ini kan apa dung saud la soharo idokon adik bi ma inna
Paling mulai baru gajian, makasih Pak. Kan? Ya komunikasi. Baru yang kedua, dampak kita sudah menerima keselamatan. Kristus sudah hadir di tengah-tengah keluarga kita. Haruslah keluarga menjadi anggota yang selalu menghadirkan jalan keluar, solusi. Harus menjadi problem solving, bukan menjadi troublemaker. Jangan menjadi justru pembawa masalah. Itu orang-orang yang sudah diselamatkan. Along ke persoalan di keluarga tak kamanginang, adong. Nakin nggak didokon ke ibu-ibu paditei. Ya, keluarga juga mengalami banyak sekali pergumulan. Tapi di tengah pergumulan itu jangan justru terus memperbesar pergumulan itu, tapi harus hadir menjadi pembawa jalan keluar untuk pergumulan itu. Termasuk juga di tengah-tengah keluarga parhaladu. Tabereng juga udang ton waeng. Holan gabi sibuan jalan keluar sudi parhaladu keluarganya HKBC Jantungan. Di tengah-tengah ni huria HKBC Jantungan. Maka HKBC Jantung ini akan semakin lebih luar biasa persekutuannya. Pelayanannya di tahun-tahun yang akan datang. Amin. Moloboi tabereng di tahun 2025. Natari di pembuaran panitia tahun transformasi dokon. Semua itu sinergitas dari pelayanan. Mengapa HKBC Jantung boleh menjadi nomor 2 terbaik dalam pertumbuhan kehadiran jemaatnya? Itu terlepas dari kegiatan-kegiatan yang dilakukan oleh panitia tahun transformasi. Tapi sebagai parhaladu juga saya akan katakan tidak terlepas itu juga dari bagaimana semua parhaladu dan keluarga membangun komunikasi pelayanan kepada warga jemaat. Jadi mau lihat ya, di bagas rohat kupiau marto papati. Madok mau lihat itu Tuhan sudi kerja keras di parhaladu partohon HKBC Jantungan. Mudah-mudahan dengan tong dibigi hamu, dengan kepala tok kubigi. Dari kegiatan tahun transformasi kita saja, saya ambil 1 poin saja dari nilai uang lah dulu saya ambil. Ternyata selama tahun transformasi, uang yang dipersembahkan jemaat kita melalui kegiatan transformasi itu jumlahnya 2,4 sekian miliar. Kalau kita bagi ke 1.700, 1.600 keluarga, kalau rata-ratanya berapa itu? Tapi puji Tuhan, sehingga madihamu pedangan pola dibagi hamu. Belum lagi ikut persembahan bulanannya dalam persisi uang saja ini ya. Persembahan-persembahannya. Belum lagi yang lain, belum yang lain. Tapi semua bersuka cita dan semakin bertumbuh. Itu buah dari apa? Ketika kita terus samanginang, sintua sintowek membangun komunikasi yang baik dan terus menjadi pembawa jalan keluar. Bukan menjadi justru menghadirkan masalah. Alih boto doamu amanginang selalu menjadi pembawa solusi, pembawa jalan keluar di tengah-tengah banyak hal termasuk pergumulan warga jemaat kita. Dan yang ketiga, mari kita sebagai keluarga yang sudah diselamatkan Kristus selalu mensyukuri yang ada, jangan pernah menyesali yang tiada. Terus mamadok muliati hita, tu na adong di hita, na binasa bason di bata. Unang saita ungutunguton, na so adong di hita. Tulu halima. Boy tahang luhon marite pesta Natal parhaladu keluarga di tahun 2025 menjadi keluarga parhaladu yang membangun komunikasi yang baik, menjadi keluarga parhaladu yang terus membangun dirinya menjadi pembawa jalan keluar dan menjadi keluarga parhaladu yang selalu hidup dalam sukacita karena selalu mensyukuri hidup yang dianugerahkan Tuhan kepadanya. Dia pasti akan membawa keselamatan, sukacita kepada jemaat yang diberikan Tuhan kepadanya. Selamat Natal Madita Kamanginang. Amin martang yang mahita. Moliati madiholi Jehovah Tuhan nami. Nunga di palua so huriam marhiti-hiti parhalado HKBC Jantung. Rap dohot keluarga. Patupahon perayaan Natal di tahun 2025. Moliati diho Tuhan di patol hasodo ngulu nami sah rodi obas parningotan hari hatu tubum di tahun 2025. Nunga di bagasan haluau nang pinas sahatmi di bagasan Kristus Yesus. Asaga bila sibuan dame las niroha ngulu nami keluarga nami nang parsauran ni parhaladu di tengah-tengah ngulu nami.
atau ngelos pasu-pasu. Sudi ruas ni huriam. Tarlumowi matahe. Hami akan naposom. Parhalado partohonan rabdo keluarga. Songoni nang akan na tua-tua nami. Nang jumolo makubas tengah-tengah ni huriamon. Parsauran ni partohonan nang pensiun. Asa totong mar hahi pasok kami. Nang tujulanon. Di masa-masa pesta Natalon. Nang dinama mongo di tahun ne baru. Nang naik si bahasa-bahasa hormi Tuhan. Tong melihat madiho ali Jehovah Tuhan nami udah tanami di pilon nami non marite perayaan. Saya paluas manang ipe gabi hasa ngapo diho. Di bagasan Kristus Yesus. Tangihon jala ului ma tangiang nami. Amin. Marede mahita las dikira maradion tapasaat ma pilihan las nirohata. Raja, Marene Masude,
mahita jongjong. Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haruan saluhur silehon lehon nadengkan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupa sahat hami ma sianan lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe wap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalan ramoti. Asau parasya kami pilihanon patibul na raja muni tongan huriam dohot di Portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang di silehon lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami adok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita semua bahut tangiang hato patai. Alia manami na di Banua Gijang. Sai pinerbadia maguar. Sama dosa nami songong panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami to giho tu pangucunan. Balua mahami sian pangago. Aiho napuna harajao. Dohot hagugoon. Rodia sangapon saliling dililingna. Amin. Sai didongani asini rohani tata Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsaoran ni todi porbadia mahamu saluhutna. Horas marita kamanginang, tabain majo sesi foto. Pertama rap maita sude ala dinganan nama hita jongjong. Asa buenon di foto sian joloon di inganat tabi majo hita salhutna. Amanginang na dong di sayap kiri sayap kanan tutonga-tonga mara asa tadi dan dong sude. Asa hibul sude. Merapat ma amanginang na sebelah sayap kanan untuk sayap kiri. Di sesi foto sahalion adong dua hali andong aka perhaladona aktif dope andong naik ma di altaron andong kita marfoto. Na parjolo di kursita damang dainang nadong di sayap kiri agak merapat ma tutonga-tonga, suasan di sayap kanan. Abang-abang multimedia bantu dong. Oh Bang Leo ya?